triunfo han conseguido! ¡Enorme victoria! Era un partido que estaba para cualquiera. ¿Cuál es tu análisis? Ahora, con el partido terminado. Hubo algunos puntos muy altos en el poder equipo y sumados al buen trabajo colectivo consiguieron una valiosa victoria. Señoras y señores, amigos del fútbol, en nombre de hasta el próximo partido. Coming on, yeah, on and on.